Word Study 5, kawm Vaj Lug Kub 5. God's law is good and perfect. Vajtswv kev cai yeej zoo thiab dawb huv. But no one is perfect. Tiam sis noob neej tsis dawb huv. Romans 7:10, Loos tshooj 7 nqe 10. I found that the commandments that was supposed to bring life actually brought death. Txoj kev cai uas yuav tsum pub txoj sia, kuv pom tias tsuas yog coj txoj kev tuag los. Now the law brings sin and death. Nim no txoj kev cai coj kev txhaum thiab kev tuag los. God's gospel is good and perfect. Vajtswv kev cawm dim zoo heev thiab dawb huv. Jesus is perfect. Yexus yog dawb huv. Romans 1:16, Loos tshooj 1 nqe 16. I am not ashamed of the good news. It is God's power, and it will save everyone who believes. Kuv tsis txaj muag rau txoj xov zoo, vim txoj xov zoo ntawd yog Vajtswv lub hwj chim uas cawm tau txhua tus uas ntseeg kom dim. The gospel brings life forever. Kev cawm dim pub txoj sia ib txhis. No one is perfect. Romans 2:23. Noob neej tsis dawb huv. Loos tshooj 3 nqe 23. Jesus is perfect. God's gospel is perfect. Romans 3:24. Yexus yog tus dawb huv, Vajtswv kev cawm dim yog dawb huv. Loos tshooj 3 nqe 24. Only God's gospel can save us. Vajtswv kev cawm dim xwb thiaj li cawm tau peb. Only God's work saves us. Yam uas Vajtswv ua xwb thiaj li cawm tau peb. Only God saves us by, Vajtswv xwb cawm peb los ntawd, grace only, txoj kev khuv leej xwb. God punished Jesus, we are free. Ephesians 2:8 and 9. Vajtswv rau txim rau Yexus, peb thiaj li dim. Efexaus tshooj 2 nqe 8 thiab 9. Faith only, kev ntseeg xwb. God gives us faith through the Holy Spirit. 1 Corinthians 12:3. Vajtswv pub kev ntseeg rau peb los ntawm Vaj Ntsuj Plig. 1 Kaulis tshooj 12 nqe 3. Scripture only, cov lus xwb. Only in God's Word, Bible, we learn about Jesus our Savior. John 20:30 to 31. Vajtswv cov lus xwb, Vaj Lug Kub, peb paub txog Yexus uas yog peb tus Cawmseej. Yauhas tshooj 20 nqe 30 thiab 31. God's gospel, Vajtswv kev cawm dim. Garden of Eden, Adam and Eve, nyob rau lub vaj Edees, Adas thiab Evas nkawd. God made perfect, Vajtswv tsim nkawd zoo heev. Sin happened, kev txhaum los. Adam and Eve and the snake, Adas thiab Evas thiab tus nab uas txhaum. Out of the garden, tawm hauv Edees mus. Suffering and sorrow, muaj kev txom nyem thiab kev tsim txom. A Savior is born, tus Cawmseej los yug. Jesus on the cross, Yexus tuag saum tus ntoo khaub lig. Jesus is risen, Yexus sawv rov los. Renewed promise of heaven, Vajtswv cog lus yuav pub ntuj ceeb tsheej rau tib neeg. John 3:16, Yauhas 3:16. God loved the world so much that he gave his one and only Son. Anyone who believes in him will not die but will have eternal life. Vajtswv hlub ntiaj teb kawg li, nws thiaj pub nws tib leej tub. los kom txhua tus uas ntseeg Leej Tub ntawd thiaj li tsis puas tsuaj, tiam sis yuav tau txoj sia ib txhis tsis kawg. God does not punish us. Vajtswv tsis rau txim rau peb lawm. Why? Vim li cas? God already punished Jesus on the cross. Vajtswv twb rau txim rau Yexus saum tus ntoo khaub lig lawm. Now God smiles at us. God loves us. Nim no Vajtswv zoo siab rau peb, Vajtswv hlub peb. God welcomes us into heaven as a free gift, no charge, no cost to us. Vajtswv txais peb mus saum ntuj ceeb tsheej los ntawm nws txoj kev khuv leej, tsis muaj nqi, tsis muaj nqi rau peb them. Hooray, zoo kawg!